Ka peugah siat lé awak kah bak Dek Nona Baygon, daripada dibeudahoh Dek Nona Baygon kan kayue bloe robot taksi mantong ataupun robot sai. Lheueh ka bloe robot taksi lagèe kèe nyang dibangai-bangai. Yoh jameun 24 jeuem hana terasa bak kèe barosa-barosa. Uroe nyoe lheueh kubloe robot taksi, that trép jak watèe, that trép jak watèe, bu han ék kupajoh. Pokoknya sigohlom troh 4 uroe nyoe, sigohlom balek modal kèe gara-gara robot taksi, 7 juta gara-gara robot taksi paléh nyang kupeugah bak awak kah. Bu hana mangat lé kupajoh. Ie hana meurasa lé kujieb. Watèe teumpah trép ijak biasa 24 jeuem beudôh éh ka lé malam ka lé beungoh. Uroe nyoe kèe kupeurasa sijeuem mantong teumpah trép ijak bak kupreh-preh poh 2 keuneuk klem robot taksi. Jadi nyoe ka peugah lé awak kah siat, ka peugah siat bak Dek Nona Baygon kayue bloe robot taksi mantong daripada dimeuraheueng dimeudahoh mantong malèe mangkèe kèe, hai lim trok.